Kenapa saya mengambil tema melepaskan dan jadilah berbahagia? Waarom heb ik het thema bevrijding en wees verblijd of gelukkig? Karena kalau kita lihat hari-hari ini ya, orang-orang berada dalam tekanan oleh karena pandemi. Want ik zie afgelopen periodes dat heel veel mensen onder de druk zijn van de pandemie die aanwezig is. Tentu kita memikirkan tentang kesehatan, tentu kita memikirkan tentang keamanan kita sendiri masing-masing. Dat, ja, het is natuurlijk wel normaal als we aan onze gezondheid, aan onze veiligheid aandenkt, aan ieder van ons. Tetapi firman Tuhan berkata, kita jangan dikendalikan oleh situasi. Maar het woord van God zegt dat wij ons leven niet bepaald mag worden door de situatie die plaatsvindt. Kenapa demikian? Waarom? Karena sukacita kita ini tidak dikendalikan oleh situasi. Want onze blijdschap kan niet bepaald worden door een situatie. Oke, next slide. Volgende. Nah, saudara jangan dulu lihat tulisannya. Saya mau saudara fokus ke U let niet even pada gambar. Kijk eerst naar de sekarang. Saya tidak tahu bahasa Indonesianya apa. Yang saya tahu, setir mobil. Nah, itu dia. Het is eigenlijk de stuur van een auto. Kunt u dat zien? Kalau orang yang sudah bawa mobil, iemand die al een auto kan rijden, atau orang-orang pun yang belum bawa mobil, mereka tahu apa itu. Ook mensen die nog niet kunnen rijden, weten precies wat dat is. Saudara tahu, barang yang kecil ini bisa mengendalikan mobil. Want u weet dat dit stuur van een auto, die kan over een auto bepalen. Dan mobil itu tidak akan jalan kalau setir itu tidak diputar ke kiri atau tidak diputar ke kanan. En een auto kan niet rijden wanneer een stuur niet naar links of naar rechts kan. Jadi walaupun saudara sudah mau menuju contoh ke sebelah kanan, tetapi kalau setir itu tidak diputar, maka kita tidak akan pergi ke kanan. Als u al bijvoorbeeld aangeeft om aan de rechterkant te gaan, als het stuur niet naar rechts kan, dan kunt u niet naar rechts rijden. Jadi artinya setir ini memegang kontrol yang sangat besar terhadap mobil. Dus dat betekent dat deze stuur die heeft over controle van de auto. Coba saudara pikir kalau sebuah mobil dia tidak punya setir. Kunt u nadenken een auto zonder een stuur? Apa yang akan terjadi? Wat zal er dan gebeuren? Kita sudah tekan gas. Wij kunnen wel gas geven. Dan kita sudah mengendalikan dengan kalau yang masih belum otomat mengendalikan dengan persneling, sudah dikendalikan sampai maksimum speed, tetapi tidak akan pernah jalan ke mobil kalau setir tidak diputar. Ook als wij onze versnelling gaan gebruiken, het maakt niet uit in welke level u gaat met de versnelling, maar als het stuur niet werkt, dan gaat u niet vooruit. Saya masih ingat dulu waktu masih belajar mobil pertama kali waktu masih 13 tahun di Indonesia. Ik herinner me nog toen ik nog aan het leren was, 13 jaar geleden in Indonesia. Bukan 13 tahun lalu, tetapi waktu saya umur 13 tahun. Oké, nou Indonesië is anders. Op je 13e kan je al les volgen, niet Nederland nog absoluut niet. Maar toen zij 13 was. Kenapa? Karena di Indonesia kalau kamu dulu ya, saya tidak bilang sekarang. Dulu Vroeger in Indonesia. Kalau kamu punya koneksi, kamu bisa punya SIM. Vroeger in Indonesia als je een connectie had, dan kan je een rijbewijs gemakkelijk hebben. Jadi saya sudah punya SIM sejak umur 13 tahun, sudah bawa mobil sejak saat itu. En ik heb al vanaf mijn 13e een rijbewijs en ik ging ook al auto rijden. Jadi waktu itu saya belajar dan saudara-saudara juga belajar kalau saudara tidak memutar setirnya, mobil tidak akan pernah bergerak. Ik heb geleerd en uw broeders en zusters ook geleerd, wanneer de stuur niet beweegt, dan kan de auto ook niet meebewegen. Benar? Is het waar? Jadi setir ini memegang peran
mobil. Dus deze stuur heeft een hoofdzakelijke betekenis om de auto in controle te hebben. Amin. Is dat niet waar? Jadi saya mau saudara mengerti tentang apa itu artinya kontrol. En daarom wil ik u meegeven wat het betekent over controle hebben. Jadi kontrol itu artinya dia mengambil peranan yang besar untuk menentukan mobil. Een controle heeft een noodzakelijke betekenis over het aansturen van een auto. Kalau saya lihat pengertian kontrol di Merriam-Webster Dictionary, Als ik kijk in Merriam-Webster Dictionary, een woordenboek, ya, kontrol artinya determine the behavior. een controle heeft eigenlijk betekend van het bepalen van je houding. Yang kedua, supervise the running of. En het tweede is eigenlijk een supervisie van het bewegen van Sesuatu. iets. Van je lichaam, van je auto, maakt niet wat. Jadi sebenarnya kontrol itu adalah faktor asing dari luar yang bisa memberikan dampak kepada hasil akhir. Een controle heeft eigenlijk van het buitenaf een betekenis van wat de resultaat kan zijn van het einde. Jadi kontrol itu bukan hanya saja berasal dari luar, tapi juga berasal dari diri sendiri. Maar een controle komt niet vanuit buitenaf alleen, maar het komt ook vanuit je eigen. Sama seperti mobil tadi. Net als de auto zojuist. Setir memegang kontrol terhadap mobil. Stuur heeft controle over een auto. Tetapi setir tidak bisa mengendalikan mobil tanpa ada orang yang mengendalikan setir itu. Een stuur kan niet alleen maar de auto bepalen wanneer een persoon niet aanwezig is om de stuur te bepalen of te gebruiken. Jadi dalam hal ini ada dua pihak yang mengambil kontrol supaya mobil itu berpindah. Pertama setir, kedua orang. In dit geval zijn er twee factoren die aanwezig zijn of nodig is om het auto in beweging te brengen. Amin. Is dat niet zo? Amin. Jadi saudara-saudara kita tahu pengertian kontrol artinya sesuatu yang dari dalam ataupun dari luar yang bisa mengendalikan kehidupan kita supaya menentukan hasil akhir dari hidup ini. En daarom moeten wij weten, de controle van of beheersing van buitenaf van onszelf, dat wij kunnen ons leven beheersen om tot de eind. Ya, for our final result. Tot het eindresultaat van ons leven. Oke, next. Sekarang pertanyaannya, Nu is de vraag, apa saja yang bisa mengambil kontrol dalam hidup saya ini atau hidup kita manusia? welke dingen of wat zijn de dingen die ons leven kan beheersen of onder controle hebben? Sama seperti tadi, mobil, Net als net een auto, setir, een stuur, gas, gas dan juga yang lain-lainnya. en andere dingen. Pertama, next. Oh, sudah langsung 5. Tidak apa-apa. Pertama, yang pertama, De eerste masa lalu kita. is over je verleden tijd. Contohnya begini, Voorbeeld. seseorang yang sudah hidup di masa sekarang, tetapi dia masih terus-menerus mengingat, aduh saya bermasalah di masa lalu. Een voorbeeld dat een persoon in het heden leeft, maar die denkt nog steeds terug aan het verleden met wat allemaal in haar of in zijn verleden gebeurt. Dia masih mengingat, saya pernah buat kesalahan ini, saya pernah gagal di sini. Sementara kita berkata, lupakan masa lalu, lihat masa depan. Die denkt nog steeds terug de fouten die zij of hij heeft begaan. Terwijl wij willen zeggen, wij leven in het heden en je moet naar de toekomst kijken. Masa lalu adalah pelajaran. Het verleden of je verleden is een leerproces. Masa lalu adalah sesuatu yang sudah saudara lupakan. Verleden is dat hetgeen wat achter jou
kemudian contoh kita pergi ke toilet ya. Kita pergi ke toilet dan kita buang air besar, contoh. Het is een voorbeeld, we gaan om 3 uur naar het toilet om een grote boodschap te doen. Apa yang saudara lakukan di toilet? Saudara memikirkan, aduh saya harus begini. Sementara mungkin pegang telepon atau mungkin sedang baca majalah. Banyak hal. Sementara saudara harus konsentrasi supaya cepat keluar. Wat doe je dan op het toilet? Je gaat dit en dat nadenken. En je maakt misschien de telefoon tegenwoordig even mee. We gaan een magazijn openen en lezen. Terwijl je eigenlijk moet focussen zodat dat eruit komt. Jadi apa kaitannya? Kaitannya, Wat is eigenlijk de connectie hiervan? lupakan masa lalu biarlah di sana. Je moet je verleden vergeten die daar ligt. Dan biarkan itu masa lalu yang pergi keluar. En laat je verleden gewoon eruit gaan. Dan saudara menikmati masa depan sambil menjalani dengan tenang En dan damai. dat u uit het toilet mag gaan met een opluchting gevoel naar buiten. Saya mau tanya saudara-saudara, kalau saudara mau keluar dari toilet, apa yang terjadi? Oh, praise the Lord. Als je in het toilet gaat en het is alles eruit, dan komt u toen naar buiten met een opluchting van yes, kilo's eraf. Yang kedua, De tweede, yang mempengaruhi cara berpikir, yang mempengaruhi hidup kita kadang-kala pendapat orang lain yang belum tentu itu bisa masuk ke kehidupan kita. soms is het om ons leven een beetje in impact te brengen, is dat wij aan andere mensen meningen gaan luisteren en meenemen in ons leven. Sepatu Anda tidak bisa saya pakai, sepatu saya saudara juga tidak bisa pakai. Jouw schoenen kan ik niet dragen en mijn schoenen kunt u ook niet dragen. Kita bisa dengar pendapat, tetapi kita harus mampu memilih. Ini yang untuk saya, ini keep it for you. We kunnen luisteren naar wat mensen zeggen of de meningen van mensen, maar wij kunnen ook zeggen, dat is uw mening en dat houdt bij u en dit is mijn eigen mening. Betul loh? Is dat waar? Contoh, Voorbeeld. kalau kita mau, kita kan bicara sepatu tadi ya. Ja, we praten nu over schoenen. Kalau kita mau beli sepatu, Als wij schoenen gaan kopen, kita pergi ke toko sepatu. wij gaan naar de schoenenwinkel. Kemudian pelayan bilang, ini bagus untuk Anda, sepatu ini bagus untuk Anda, pas dengan kepribadianmu. En de verkoopster zegt van, oh deze schoenen past heel goed bij jou. Het past heel goed bij jouw eigen persoonlijkheid. Tetapi yang mau pakai sepatu itu kita yang mau pakai supaya kita nyaman, bukan? Maar wij dragen de schoenen en niet degene. Mereka bisa bilang itu baik, tetapi yang akan menjalani kehidupan kita adalah kita sendiri. Zij kunnen misschien zeggen dat het goed is, maar wij leiden onze eigen leven. Yang ketiga, En de derde, kita memiliki kita pikir begini, wij denken zo. saya sudah tahu itu adalah apa yang saya pelajari dari Alkitab. Ik weet al, want dat heb ik geleerd vanuit de Bijbel. Karena saya belajar di sini, Want ik heb geleerd hier, Jensi tidak ada. denk ik mijn zoon is het niet. Saya kalau bicara tentang sesuatu kepada Jensi, Als ik tegen Jensi wat zeg, selalu dia bilang, weet ik, en dan zegt ze altijd, oh dat weet ik. weet ik Allah. Dat weet ik al lang. Tapi saya sebagai orang tua tahu, Maar yang ik itu pas. Maar Van mij. als ouders zijnde zou ik zeggen, jij weet nu pas door mij. Apa yang terjadi saudara? Kadang-kala kita ketika Tuhan berbicara, ketika Tuhan menegur melalui firman-Nya, kita kadang-kala merasa, saya sudah tahu Tuhan, tetapi Tuhan di tempat hati, Dia yang menyelidiki hatimu, Dia yang tahu bahwa engkau harus diproses, engkau baru mengetahui bahwa cintaku sungguh besar dalam We doen het soms wanneer God tot ons spreekt en dat wij kunnen zeggen, oh ja, wij weten dat al. Wij hebben het al geweten.
maar God is degene die. yang sungguh mengasihi. Ja, maar God weet de liefde van ons en Hij is God die ons lief heeft. Saudara mungkin sadar atau tidak kadang-kala kita begitu. Soms weten we misschien onbewust of bewust Kita hebben wij die houding. benar toh? Kita kadang-kala merasa lebih pintar dari Tuhan. Kita kadang-kala merasa, Tuhan, saya bisa mengatasi masalah hidup saya. Saya tahu mana jalan yang terbaik. Soms zijn wij, we denken altijd van, oh, we weten al het beste. Dit is de weg voor mij. Dat wij zijn eigenwijs. In andere woorden. Kadang-kala kalau orang tua melihat anak-anaknya melakukan sesuatu, dia sudah mau menunjukkan, tetapi anak-anak mereka mau bikin dulu. Betul, this is the best from us. De kinderen willen altijd als eerst doen, maar een ouder zijn wil dat hun een leer geven, maar ze willen toch een eigen ding eerst uitproberen. Iya, Ja. ya. Jadi apa kaitannya buat kita? Kita harus terbuka untuk Tuhan membentuk hidup kita. Karena kita adalah manusia yang terbatas. Dia adalah Allah yang besar. Wat het heeft met ons te maken is dat wij God moeten toelaten om ons te bouwen of leren. Want Hij is God Yang mengasihi kita. die ons zoveel lief heeft. Keempat, relationship. De vierde is relatie. Firman Tuhan berkata, pergaulan yang buruk merusak kebiasaan yang baik. Het woord van God zegt, Pergaulan yang buruk merusak kebiasaan yang baik. een slechte relatie kan jouw goede houding of eigenschap vernietigen. Of, sorry? Ya toh. That is good. Oke. Ya. Ja, Karena begini saudara-saudara, kalau yang kita tahu, untuk mengetahui seseorang, pergi saja ke komunitasnya, kita akan tahu siapa dia. Betul? ja, u weet zelf, als u over een andere persoon wil leren kennen, dan gaat u naar de omgeving van die persoon. En dan komt u erachter hoe die persoon is. Karena kenapa? Bukan kadang-kala kebanyakan sikap hidup kita ditentukan, dan yang menentukan bukan hanya kita diri sendiri, tetapi tempat kita bergaul, karena kita setiap hari bergaul dengan lingkungan itu. En het wordt eigenlijk een omgeving waar wij bevinden of waar we mee omgaan, dat wordt jouw eigenschap gecreëerd of bepaald. En Ya, karena begini, contoh. een voorbeeld. Contoh, kalau kita ada di fellowship ya, fellowship waktu dulu. Bijvoorbeeld de bijeenkomst die wij vroeger toen houden. Kita sedang bicara tentang topik A. Wij hebben over een onderwerp A. Mungkin kita bicara tentang COVID. Misschien praten we over de COVID. Yang kita bahas adalah COVID. Wat wij over hebben is over COVID. Kita akan dengar dari orang A dan orang B dan orang C pendapat-pendapat mereka tentang topik yang sedang kita bahas. Wij zullen horen van A en B over hun meningen over COVID waar wij over hebben. Setelah kita bertemu, Maar daarna, wanneer wij elkaar ontmoeten, bukan tidak mungkin semua kalimat-kalimat yang masuk di pikiran sebentar akan terngiang-ngiang dan akan membuat kita yang pertama tidak memiliki pengetahuan, kemudian kita jadi tahu. het is niet dat het zeg maar onmogelijk, maar die woorden, alle meningen die wij hebben gehoord, die
En het is nu de vraag, apa yang saya harus lakukan? wat hoor ik te doen? Next. De volgende. Saudara lihat, jangan melihat tulisan, saudara lihat keadaan orang yang sedang tidur dan orang yang sudah Je bangun. moet niet kijken naar letterlijk, maar je moet naar het scherm kijken, het beeld. Saudara lihat, yang pertama dia hanya tertidur. Want u ziet eerst, allereerst gaat ze slapen. Dan yang kedua, gambar yang kedua itu dia terbangun oleh karena waktu berbunyi. En het beeld is dat de schrik van de alarm die afging, afgaat. Tapi kadang-kala kita Maar soms zijn wij, alarm sudah 10 kali berbunyi, kita masih terus. alarm die gaat al 10 keer af, maar we blijven gewoon in onze eigen bed of droom. Karena apa? Kadang-kala kita berpikir begini, En het is waarom, want soms denken wij, kenapa saya harus bangun? waarom moet ik opstaan? Kenapa saya harus berdiri dari tempat tidur? Waarom moet ik mezelf opstaan van de bed? Apalagi nanti sudah mau winter. En ja, wanneer de wintertijd is, Oh, sedang berada di bawah blanket. het is zo heerlijk om onder de deken te blijven. Betul toh? Het is niet waar? Walaupun itu alarm sudah berbunyi, diulang sampai beberapa kali. Ondanks dat de alarm al een paar keer aantal keren is afgegaan. Kenapa saya harus bangun? Kenapa kita harus bangun? Waarom moet ik opstaan? Waarom moeten wij weer opstaan? Karena waktu tidak menunggu kita. Kita yang harus mengejar waktu. Want de tijd wacht niet op ons, maar wij moeten achter de tijd gaan najagen. Of rennen. Voorbeeld. Kenapa saya harus bangun dan kenapa kita harus bangun? Karena kita harus pergi kerja, kita harus antar anak ke sekolah, kita harus melakukan tugas-tugas. Waarom moet ik opstaan? Waarom moet u opstaan? Het is omdat ik naar mijn werk moet gaan en ik moet mijn kind klaarmaken om naar school te brengen en om andere activiteiten te doen. Bukan karena kita mau bangun, tetapi karena waktu sudah mengejar kita. Het is niet dat ik wil opstaan, maar dat is omdat de tijd mij aan najaagt. Beda, bukan karena kita mau bangun karena aktivitas, tetapi karena itu waktu sudah mengejar. Het is anders als je opstaat omdat je activiteiten moet doen, maar het is de tijd die je najaagt. Sama halnya kita sebagai anak Allah. Het is net als wij kinderen van God. Kenapa kita harus bangkit dan keluar dari zona nyaman kita? Waarom moeten wij opstaan en onszelf uit de comfortzone weghalen? Karena waktu Tuhan sudah datang, penyelamatan Tuhan telah tiba. Want de tijd van God is nabij. Karena kalau waktu Tuhan datang, saudara siap atau tidak siap, dia pasti akan terjadi. Want wanneer de tijd van God komt, wanneer u klaar of niet klaar bent, het wordt of het geschieden. Amin. Sama halnya dengan cerita bangsa Israel. Het is net als een verhaal van volk Israël. Apa yang terjadi waktu mereka sudah berada di depan danau Teberau? Wat gebeurde bij hen wanneer zij bij de rivier Teberau. Rivier Teberau. Laut Teberau. Apa yang terjadi? Wat gebeurde? Bangsa Israel sudah sangat ketakutan. Hei Musa, Musa! Toen zij aan de zee aankwam, waren ze al in angst en ze riepen naar Mozes, Mozes. Karena mereka mendengar bunyi kereta dari Firaun dan tentaranya. Want ze hoorden al het geluid van Firaun met de leger daarachter. Tapi saudara tahu, waktu Tuhan sudah datang untuk bangsa Israel. Maar weet u, op dat moment was de tijd van God al gekomen voor het volk Israël. Waktu Tuhan untuk menyelamatkan mereka dari kejaran Firaun dan tentara yang sudah datang. Want de tijd van God om hen te redden van Firaun en de leger was of is al daar.
Demikian saudara juga. En het is ook voor u. Masalah ada di depan, tantangan ada di depan saudara sudah blank, tidak tahu mau buat apa. Problemen, uitdagingen zijn voor u. U weet niet wat of u heeft geen raad om wat te doen. Pandemik boleh ada. Pandemie kan komen, kan zijn. Situasi yang sulit boleh terjadi. Een moeilijke situatie mag gebeuren. Tetapi kuasa Tuhan, waktu Tuhan, kalau sudah datang, itu berkat pasti ada. Maar de macht van God, wanneer daar de tijd is van Hem, dan zal het gebeuren. Karena Tuhan tidak bisa dikendalikan dengan situasi yang terjadi di dunia. Kalau Dia mau, Dia pasti melakukannya. Hij zal het zegenen, want je kan niet de tijd van God bepalen. Wanneer Hij zegt dat het daar al de tijd is, dan zal Hij dat ook uitvoeren. Jadi, next, Daarom, volgende. kita harus mengambil keputusan. Masa lalu bukanlah masa depanku. Wij moeten beslissing nemen. Het verleden is niet jouw toekomst. Masa lalu tidak akan pernah mempengaruhi masa depanku. Jouw verleden kan niet over jouw toekomst bepalen. Masa lalu tidak bisa menghantui hidupku. Jouw verleden kan niet jouw leven iedere keer storen. Sebab masa lalu itu adalah berakhir. Want jouw verleden is al ten einde. Mari kita baca. Laten we lezen Yesaya 52. in Jesaja 52. Yesaya 52 ayat 1. Jesaja 52 vers 1. Judulnya God Redeems Jerusalem. Jesaja 52. De thema daarvan is de verlossing van Sion. Amin. Amen. Bahwa Tuhan menyelamatkan. Dat God redt. God geeft redding. Tetapi sebelum menyelamatkan itu datang apa katanya? Awake, awake. Maar voordat de redding komt, zegt hij: opstaan, of ontwaak, ontwaak. Jadi saudara harus pikirkan, imajinasikan U moet bedenken bahwa ketika alarm itu berbunyi, alarm itu berkata, bangkit, bangkit, terjagalah, terjagalah, awake, awake, awake. wanneer de alarm afgaat, het is zegt van opstaan of ontwaak, ontwaak. Amin. Amen. Next. Kenakanlah kekuatanmu seperti pakaian, hai Sion. Note ya. Ya. Bekleed u met de kracht Sion. Jadi waktu kita bangun, Maar wanneer wij opstaan, kita masih dalam keadaan pakai piyama. zijn we misschien in ons eigen pyjama nog? Apakah kita akan keluar pakai piyama? Gaan we naar buiten met ons pyjama? Tidak. Nee. Kita pakai pakaian kita yaitu kekuatan. Wij gaan onze kledij gebruiken en dat is kracht. Bukan kekuatan diri sendiri, Dat is niet de kracht van jezelf, tapi kekuatan yang berasal dari Allah. maar de kracht die afkomstig is van God. Karena firman ini berasal dari Allah. Want dit woord is afkomstig van God. Maka yang kita pakai adalah kekuatan yang daripadanya. Want wat wij kleden is de kracht van Hem. Next, cek. Kenakanlah pakaian kehormatanmu, hai Yerusalem, kota yang kudus. Trek uw mooiste kleren aan, Jeruzalem, heilige stad. Betapa bahagianya ketika kita dipandang Allah sebagai orang yang kudus. Het is toch zo mooi dat God ons ziet als de heilige mensen. Dan yang pakaian berikutnya yang kita pakai adalah kehormatan. En Itu Dia sendiri. En de kleren die wij dragen, dat is een eervol die van Hem of Hemzelf is. Contoh, Voorbeeld. baju atas itu adalah kekuatan. De bovenste kleren is de kracht. Dan celana kita adalah kehormatan.
En onze broek is het eer. Amen. Tidak mungkin kita pergi keluar hanya dengan memakai kekuatan. Nanti kelihatan kemampuan. Het kan niet zo zijn wanneer wij naar buiten gaan dat we alleen maar onze bovenste kleren aan, maar de onderste niet. Dan is het dat zichtbaar. Ya, atau kita cuma pakai kehormatan celana, tetapi tidak pakai kekuatan Allah, kelihatan bagian atas. Of dat wij alleen maar onze broek onderste aan hebben en de bovenste zichtbaar is. Jadi harus lengkap kalau pakai baju. En het is daarom dat je gewoon moet kleden die compleet moet zijn. Amin. Amen. Kenapa saya ambil gambar itu ketika pesawat mau take off? Waarom heb ik het beeld genomen van een vliegtuig die al bijna gaat vertrekken? Pesawat kalau dia take off, dia meninggalkan itu landasan dan dia tidak peduli dengan landasan, dia tidak peduli dengan pesawat-pesawat yang lain. Yang dia lakukan adalah successful take off. Wanneer hij gaat vertrekken, dan laat hij alles achter wat achter hem ligt. Want bij hem is alleen maar dat hij take off of gaat naar boven en niets anders. Demikian kita. Het is ook net als ons. Hari ini ketika kita dengar firman Tuhan, Vandaag wanneer wij het woord van God mogen luisteren, kita deklarasikan, dat wij mogen belijden. my past is not my future. Mijn verleden is niet mijn toekomst. Amen. Amen. Haleluya. Next. Halleluja. Volgende. Next. Oke, kenapa masa lalu bukanlah masa depan saya? Waarom is mijn verleden niet mijn toekomst? Saya sudah jelaskan tadi di depan bahwa masa lalu sudah selesai. Ik heb net uitgelegd, want het verleden is al voorbij. Kita baca Filipi 3 ayat 13 dan 14. Laten we lezen in Filippenzen 3 vers 13 en 14. Filipi 3 ayat 13. Filippenzen 3 vers 13. Saudara-saudara. Jadi Rasul Paulus berkata kepada kita, En apostel Paulus zegt, broeders, aku sendiri tidak menganggap bahwa aku telah menangkapnya. ik stel het denk niet dat ik het gegrepen heb. Tetapi ini yang kulakukan. Maar één ding doe ik. Jadi Paulus memberikan dorongan kepada kita. En Paulus geeft hier een bemoediging voor ons. Apa itu? Wat is dat? Aku melupakan apa yang telah di belakangku dan mengarahkan diri kepada apa yang di hadapanku. Vergeten wat achter is, mij uitstrekken naar wat voor is. Dan berlari-lari kepada tujuan untuk memperoleh hadiah, yaitu panggilan surgawi dari Allah dalam Kristus Yesus. Jaag ik naar het doel, de prijs van de roeping van God, die van boven is in Christus Jezus. Jadi kenapa kita harus lupakan masa lalu? En het is waarom dat wij ons verleden moeten vergeten? Kita mau berlari mendapatkan hadiah. Want wij moeten jagen of rennen naar de prijs. Amin. Apakah ada orang yang tidak mau mendapatkan hadiah gratis? Amen. Is er een persoon die een gratis prijs niet wil hebben? Ada. Is daar een persoon die dat zo Kalau ada bilang begini, keluar di news bilang begini. Ja, dit is wanneer het nieuws uitkomt. Contoh, Een voorbeeld. waktu awal-awal bukan awal, waktu sekitar bulan-bulan April corona ya. Want toen de corona net pas begon in april. Kemudian Premier Rutte kasih pengumuman bahwa untuk pengusaha-pengusaha rumah makan atau mereka President Rutte die had het meteen aangekondigd over de restaurants. mereka akan dapat uang 4.000 gratis. En dat zij gratis 4.000 euro mag ontvangen. Hei, Mogen ontvangen. apakah saudara yang punya bisnis itu hanya bilang, wah saya tidak perlu itu 4.000, saya sudah punya puluhan ribu kok. Als u uw eigen business al hebt, net als bijvoorbeeld een restaurant, gaat u zeggen van nee, dat heb ik niet nodig, want ik heb het al van Jezus Christus ontvangen. Saya tidak perlu itu karena saya sudah punya ribuan euro. Ik heb het niet nodig, want ik heb al duizenden euro's. Saya mikir
Tidak ada orang yang begitu. Ik denk bij mezelf dat er niemand zo is. Is dat niet waar? Karena ini 4.000 bukan 40 euro atau 4 euro, 4.000. Dit gaat over 4.000 euro en niet 40 euro. Het gaat echt over 4.000 euro. Orang akan kejar. En dat zal een persoon wel jagen of najagen. Itu adalah contoh supaya kita tahu bahwa kita mengejar sesuatu yang nyata lebih dari 4.000 euro. Dat is een voorbeeld, net als ons dat wij moeten najagen iets dat het meer is dan 4.000 euro. Kenapa poin yang kedua? Kenapa masa lalu adalah bukan masa depanku? Een tweede is van mijn verleden is niet mijn toekomst. Karena Tuhan sudah mempersiapkan lebih dari apa yang saya harapkan, apa yang kita inginkan dan doakan. Want God heeft al iets voorbereid die wij zelf niet, of dat wij ervoor de verlangens hebben die meer zijn. Yesaya 43 Jesaja 43 ayat 19. 43 vers 19. Wow. Yesaya 43 ayat 19. Lihat, aku yaitu Tuhan hendak membuka sesuatu yang baru, yang sekarang sudah tumbuh, belumkah kamu mengetahuinya? Ya, aku hendak membuat jalan di padang gurun dan sungai-sungai di padang belantara. Zie, ik, God, maak iets nieuws. Nu zal het omkiemen. Zult u dat niet weten? Ja, ik zal een weg aanleggen in de woestijn, rivieren in de wildernis. 20. En 20. Binatang hutan akan memuliakan aku, serigala dan burung unta, sebab aku telah membuat air memancar di padang gurun dan sungai-sungai di padang belantara untuk memberi minum umat pilihanku. Umat yang telah kubentuk bagiku akan memberitakan kemasyhuranku. De dieren van het veld zullen mij eren, jachthalzen en struisvogels, want ik zal water geven in de woestijn, in de wildernis en rivieren, om mijn volk, mijn uitverkorenen, te drinken te geven. Dit volk heb ik mij geformeerd. Zij zullen mijn lof vertellen. Jadi bukan Tuhan hanya sekedar memberikan janji, tetapi Dia memberikan bukti bahwa Dia yang mengadakan air bagi bangsa Israel. Het is niet dat hij alleen maar een voorbeeld geeft, maar hij geeft een bewijs dat hij daar een water aan het, of water zal hij geven aan het volk Israël. Sama seperti kesaksian dari Grace tadi. Net als de getuigenis van Grace zojuist. 38 tahun bukan waktu yang pendek. 38 jaar is geen korte tijdsperiode. Tetapi Tuhan telah membuktikan pemeliharaan Tuhan. Tuhan sudah membuktikan penyertaan Tuhan. Maar God heeft al daar een bewijs gegeven van zijn bescherming en zijn leiding over our leven natuurlijk. Dan ini bukan hanya sekedar janji, tetapi Grace sudah mengalami toh. Ja, het is niet alleen maar een belofte, Tetapi apakah sama sudah mulai mengalaminya? maar ik heb het zelf mogen ervaren. Amin. Amin. Jadi kalau Grace, Mirsa, dan juga Tina dan yang lain-lain yang telah mengalami janji Tuhan, berarti anak-anak Tuhan yang menerima janji-janjinya pasti amin mengalaminya. Als Grace of Teersa of Tina dat hebben ervaren, de belofte die al hij gegeven heeft en daar ook een bewijs heeft kunnen geven, is Berarti yang lain juga akan mengalami hal yang sama. Dus dat betekent dat anderen zullen de ervaring ook meemaken. Next. Volgende. Sekarang pilihan itu ada di tanganmu. Mau bangun atau terus tidur? En nu is de volgende keus is aan u. Wilt u verder slapen of opstaan? Mau hanya terus menikmati tidur atau mau berdiri? Wilt u verder slapen of wilt u wel eruit gaan? Karena ketika kita berdiri dan mengambil aksi, itu artinya kita bekerja sama dengan
saudara cuma bilang terus begini, saya mau makan, saya mau makan, saya mau makan, bilang terus, tapi tidak ada aksi pergi ambil makanan, tidak akan kenyang. U kunt wel blijven zeggen, ik wil eten, ik wil eten, ik wil eten, maar als daar geen actie is, dan zult u ook niet de voldoening krijgen. Sampai tahun 2080 tidak akan pernah kenyang karena tidak ambil aksi untuk pergi ambil makanan. Het maakt niet uit of het nou 2080 is, maar als u geen actie heeft gepleegd, dan zult u ook niet de voldoening krijgen. Berikutnya poin yang kedua adalah, En de tweede punt is, kadangkala orang berpikir begini, saya tidak mampu karena dia lebih mampu, saya tidak mampu karena saya belum tahu banyak. soms denken mensen van, oh nee, ik kan het niet aan, want zij beperken henzelf. Doordat ze denken van niet aan kunnen. Padahal saudara tidak tahu, Maar u weet het zelf niet. saudara punya itu talenta, saudara punya kemampuan. Sebenarnya saudara belum lihat itu terjadi. Maar u kunt dat ook. U heeft dat ook, maar u heeft het nog niet gezien. Sama seperti pisau. Net als een mes. Ya. Pisau saudara belum pernah tahu kalau pisau itu tajam kalau tidak digunakan. Een mes kunt u niet weten hoe scherp dat is als u zelf niet gebruikt. Kalau saudara sudah gunakan dan saudara lihat itu tidak tajam, ditajamkan. Als u al gebruikt en het is nog niet scherp, dan moet u inderdaad slijpen. Slijpen is het toch? Ja. Sama seperti kemampuan kita umpamanya. Net als onze Contoh Rose. een voorbeeld Roos. Aduh, saya belum tahu tentang matematika topik A. Oh, ik weet niet over wiskunde, over onderwerp A. Dia tidak akan pernah tahu kalau dia tidak buka buku dan dia tidak belajar. Tidak akan pernah tahu. Ze zal er niet erachter komen of weten als zij het boek nog niet opengeslagen is. Dan hanya bilang terus begini, contoh ini buku ya, contoh ini buku matematika. Bijvoorbeeld dat het een boek is. Aduh, saya tidak tahu, padahal dia tidak tahu. Dia memiliki Roh Kristus, ada Allah yang bisa mengajarkan dia membuat kepintaran-kepintaran itu terjadi. En ze zegt steeds van, oh nee, ik weet het niet, maar dit boek, wiskundeboek is gewoon dit. Maar zij weet het niet, wanneer zij het boek openslaat, dat de wijsheid van God, dat het meer en meer en meer zal worden gegeven. Dan kalaupun dia sudah belajar terus dia tidak tahu, pertama tanya guru. En ook als ze gaat leren en ze weet het niet, dat ten eerste ze gaat aan een leraar vragen. Tapi kadangkala Maar soms, malu tanya sama guru. maar soms is zij verlegen om aan een leraar te vragen. Bisa juga tanya kepada teman, tanya kepada siapa saja. Dari itu dia akan mempertajam kemampuannya. Het kan ook zijn dat je aan je vrienden vraagt of aan je omgeving vraagt, want daar kan je jezelf gaan op scherp stellen. Betul? Is het niet waar? Saudara, poin yang ketiga kenapa saya bilang bahwa orang-orang yang ada di sekitar kita tidak bisa menolong kita. Kenapa? De derde punt waarom ik zeg van de mensen in onze eigen omgeving, dat zij ons niet kunnen helpen. Waarom? Contoh tadi, Rose. Bijvoorbeeld net, Roos. Bisa saja dia datang kepada teman atau gurunya, kemudian mereka tidak peduli dengan Rose. Zij kan ook naar haar leraar gaan of naar haar vrienden gaan, maar deze mensen geven haar geen reactie. Kalau mereka tidak kasih pertolongan, yang harus kita lakukan adalah kembali ke tempat kita duduk berdoa supaya Tuhan mengetuk pintu hati mereka, menjamah hati mereka supaya mereka memberikan pertolongan buat kita. Maar wanneer deze mensen niet jou willen helpen, moeten wij terugkomen naar God en bidden, zodat zij hun hart aangeraakt zullen zijn om ons wel te helpen. Jadi pilihannya ada di tangan kita. En het is daarom de keus ligt in onze handen. Kita mau menggunakan semua fasilitas yang Tuhan sudah berikan, yaitu Dia yang kudus atau tidak. We kunnen gebruik
leven. Ya, Mazmur 144. Laten we lezen in Psalm 144. Ya, Mazmur 144 ayat 1. In Psalm 144 vers 1. Terpujilah Tuhan gunung batuku, yang mengajar tanganku untuk bertempur dan jari-jariku untuk berperang. Geloof zij de Heere mijn God, die mijn handen leert om te strijden. Ayat 2. Mijn vingers in oorlog te voeren. Ayat 2. Yang menjadi tempat perlindunganku dan kubu pertahananku, kota bentengku dan penyelamatku, perisaiku dan tempat aku berlindung, yang menundukkan bangsa-bangsa ke bawah kuasaku. Vers 2. Mijn goedertierenheid en mijn burcht, mijn veilige vesting en mijn bevrijder, mijn schild, tot wie ik de toevlucht heb genomen, die mijn volk aan mij onderwerpt. Jadi saudara, Tuhan akan menyelesaikan segala sesuatu kalau kita datang kepada Dia. En het is daarom, broeders en zusters, God zal alles tot einde regelen, maar het is dat wij zelf naar Hem moeten komen. Next. Sekarang, apakah ini adalah waktu yang tepat untuk meningkatkan iman kita? En nu is de vraag, is het de juiste tijd om onze geloof naar volgende level of niveaus kunnen brengen? Tentu. En natuurlijk. Kenapa? Waarom? Ketika kita mendengar alarm, Wanneer wij de alarm horen, jangan hanya duduk, ga niet alleen maar stilzitten. jangan hanya terus menunggu, Ga niet alleen maar wachten. jangan hanya terus tergantung kepada manusia. Ga niet alleen maar afhankelijk zijn van een mens. Dan kita harus belajar dari cerita Kain. Maar wij moeten leren van het verhaal van Kain. Karena Kain waktu persembahannya ditolak, En Kain, wanneer zijn offer was geweigerd, dia hanya berpusat kepada situasi. hij was alleen maar gefocust op de situatie. Oleh karena dia hanya melihat kenapa Tuhan hanya ambil persembahannya Abel. Want hij was alleen maar gefocust waarom God alleen de offer van Abel heeft aangenomen. Jadi dalam hal ini saudara-saudara, En daarom in dit geval, broeders en zusters, jangan berpusat kepada situasi yang ada di hidup kita. u moet niet alleen maar focussen met de situatie die bevindt over uw leven. Jangan berpusat kepada apa yang terjadi di sekitar kita. U moet niet gaan focussen met wat in de omgeving van u gebeurt. Tetapi kita berdiri dari tempat tidur Maar wij gaan opstaan van de bed dan kita motivasi diri kita sendiri. en dat wij onszelf kunnen motiveren. Pakai pakaian kekuatan dan kehormatan Ga de kleren van de kracht en de eer gebruiken. supaya Anda bisa berjalan dengan bangga menghadapi tantangan, menghadapi hari itu dan kelak ke hari itu. Want dan zult u de uitdagingen aangaan en daar ook de overwinning van hebben. Yakobus 4 ayat 8. In Jacobus 4 vers 8. Yakobus 4 ayat 8. 4 vers 8. Mendekatlah kepada Allah dan Ia akan mendekat kepadamu. Nader tot God en Hij zal tot u naderen. Jadi kalau kita tidak mendekat kepada Allah, apa yang terjadi? Wanneer wij niet tot God naderen, wat zal dan gebeuren? Alkitab berkata, En de Bijbel zegt, mendekatlah kepada Allah dan Ia akan mendekat kepadamu. nader tot God en Hij zal tot u naderen. Tahirkanlah tanganmu, hai kamu orang-orang berdosa, dan sucikanlah hatimu, hai kamu yang mendua hati. Reinig de handen zondaars en zuiver de harten dubbelhartigen. Jadi kalau kita ragu-ragu, En wanneer wij twijfelen, Tuhan susah menolong. dan is het moeilijk voor God om ons te helpen. Amin. Amin. Next. Volgende. Sekarang itu gambar tentang seorang anak sedang membuka pintu. En nu is het een beeld dat een kind de deur wil openen met een
Biasanya kita buka pintu dengan kunci yang tradisional ya, tapi ini dia menggunakan smart keys to open the door. Normaal gesproken gaan we met ouderwijze, met gewoon sleutel de deur openen. In dit geval gaat het over dat het een moderne deur is, dat met bepaalde codes geopend moet worden. Demikian juga kita yang hidup di dunia modern. Kita harus memakai intelijensia dan juga pengetahuan dari Allah untuk membuka berkat-berkat rohani. En het is daarom ook dat wij ook nu in de moderne tijd zitten. Dat wij ook mee moeten gaan, maar ook de wijsheid van God moeten wij ontvangen om verder te gaan. Smart key yang pertama adalah de smart key die nu allereerst is. Bangun, develop your position. De smart key wat in geestelijk betekent is dat wij onszelf moeten opbouwen. Apa itu? Talenta yang Tuhan sudah kasih. Kembangkan terus. Kalau Anda menyanyi, kalau Anda jago bermain musik, kembangkan terus. En wat is dat? Dat zijn de talenten die God je gegeven hebt. Als je muziek kan spelen, als je kan zingen, dan moet je dat steeds verder opbouwen of ontwikkelen. Kalau Anda jago menggambar, kembangkan itu. Bukan tidak mungkin Anda akan menjadi seseorang yang luar biasa di masa depan. Als u kunt tekenen, dan moet u de talent ontwikkelen. Want u weet niet dat u misschien in de toekomst wel een succes kan vinden. Karena kita tahu poin yang kedua, smart yang kedua, bahwa hidup kita sudah berada di bawah pengaruh Tuhan. Mau atau tidak mau. Want wij weten in het tweede punt, ons leven is al of God regeert over ons leven. Wil je wel of niet? Hij regeert. Amen. Jangan pernah mengizinkan dunia mempengaruhi hidupmu. U moet niet de wereld of de buitenwereld uw leven gaan impact geven. Saya suka sekali dengan kesaksiannya Mirsa. Ik was zo blij met het getuigenis van Mirsa. Memang sebagai seorang dosen tugasnya mengajar. Normal kok itu. Memang sudah normal dia mengajar. Het is inderdaad, als een leraar zijnde hoor je te onderwijzen. Want dat is wat normaal gesproken moet zijn. Dan sudah normal itu murid-murid menerima pelajaran dari guru. En het is normaal dat de studenten moeten de leer of de les van de leraar accepteren of aannemen. Tetapi student yang tadi dia menggunakan smart key yang kedua. Maar die student wat Mirza heeft verteld, die heeft de tweede smart key gebruikt. Apa itu? Dia keluar dari kebiasaan yang sudah ada di sekitarnya, yaitu dia mengucapkan terima kasih. Itu tidak biasa. En wat is gebeurd is dat hij uit zijn comfortzone is eruit gestapt om te zeggen zijn dankbaarheid. Dat het eigenlijk niet zijn gewoonte is. Itu tidak biasa. Dat is niet zijn gewoonte. Smart yang ketiga adalah, en de derde smart key is management crisis. En dat wij onze eigen crisis kunnen management. Kita mengatur krisis itu supaya bukan situasi yang mempengaruhi cara berpikir dan cara bertindak, tetapi smart key yang ketiga ini yang menginginkan kita untuk tidak mengizinkan krisis menekan kita. De derde is dat wij van de andere omgeving, dat ons leven niet bepaald mag worden met wat de omgeving ons vertelt. Ya, amin. Smart key yang keempat adalah firman Tuhan berkata, biarkan angkat itu beban, angkat itu beban dan lepaskan. En de vierde is dat jij je last van je moet afnemen om jezelf te bevrijden. Saudara kan sudah biasa dengar tentang contoh yang Pastor Jeffrey selalu sampaikan. U heeft al heel vaak gehoord, Pastor Jeffrey heeft al een paar keer verteld.
Seseorang dia taruh beras di atas pundak. Dia naik mobil, tapi itu beras masih ada terus di pundak, terus dari Sutermeer ke Den Haag atau dari Sutermeer ke Amsterdam, masih ada terus itu beras di pundak. Een persoon die draagt een balreis op zijn rug en hij blijft die balreis gewoon dragen vanuit Amsterdam tot Zoetermeer of wat dan ook, maar de balreis die blijft op zijn schouder. Kenapa kita menyiksa diri? Kenapa tidak taruh di bagasi? Waarom gaan wij onszelf moeilijk maken dat balreis eigenlijk in de bagageruimte gegeven kan worden? Demikian juga masalah dalam hidup kita memang itu terjadi manusiawi, tetapi lepaskan kepada Tuhan. Tuhan, saya tahu saya tidak mampu, tolong, saya tidak cukup pintar, saya tidak cukup bijaksana untuk mengatur masa depanku. Aturlah untukku Tuhan. Het is ook net als ons met eigen probleem, dat wij kunnen zeggen van, oh Heer, help ons, dat wij aan kunnen, dat wij van de alle lasten ook van ons kunnen bevrijden. Sebab Tuhan berkata, marilah kepadaku, hai kamu yang letih lesu dan berbeban berat, aku akan memberikan kelegaan. Want God zegt, kom jij met last, ik zal je de bevrijding geven. Amin. Datanglah kepada Dia. Kom tot mij. 2 Timotius 1 ayat 7. Ayat 9. Timotheus 2 Timotius 1 ayat 7. 2 Timotheus 1 vers 7. Sebab Allah memberikan kepada kita bukan roh ketakutan, melainkan roh yang membangkitkan kekuatan, kasih dan ketertiban. Want God heeft ons niet gegeven een geest van vreesachtigheid, maar van kracht en liefde en bezonnenheid. Tidak perlu takut dengan situasi, tidak perlu takut dengan apapun. Wees niet bang met de situatie, wees niet bang met wat dan ook. Karena Dia tidak memberikan roh ketakutan. Want Hij geeft niet het geest van angst, Tetapi Dia memberikan roh kekuatan, membangkitkan kekuatanmu. maar Hij geeft de geest van kracht om jou te laten opstaan. Dan kasih En liefde dan ketertiban. en ook bezonnenheid. Las. Jadi kesimpulannya, saya harus melepaskan semuanya yang tidak menjadi bahagia karena nomor 1. Allerlaatste is eigenlijk dat wij moeten bevrijden en dat wij gelukkig moeten zijn. En dat gaat allereerst, nummer 1. Karena saya tahu Tuhan mencintai saya. Want ik weet dat God van mij houdt. Kedua, saya tahu karena itu saya harus menaruh pergumulan saya, masalah saya ke tangannya. En het is daarom dat ik alle last of alle uitdagingen in zijn handen mag leggen. Yang ketiga, saya tidak takut karena saya tahu Dia hidup dalam hidupku. En de derde is, ik ben niet bang want ik weet dat Hij in mij leeft. Dan yang keempat, saya tahu bahwa saya bisa mengatasi semuanya. Saya bisa mengatasi masalah saya karena saya tahu Dia hidup di hidupku dan Dia yang memberikan kekuatan kepadaku. Want ik kan mijn eigen probleem verdragen. Want ik weet dat Hij degene is die mij kracht geeft. Want ik heb Jezus in mij. Amin. Is dat niet? Amen. Yang kelima, En de vijfde. kalau saya memiliki kasih Tuhan, saya tidak punya lagi ketakutan. Als ik de liefde van God in mij heb, dan heb ik geen angst. Sama seperti yang sudah kita baca tadi di 2 Timotius 1 ayat 7. Want wat wij net zojuist hebben gelezen in Timotheus 2 vers 7. Saya memiliki cintanya Tuhan. Ik heb de liefde van God. Saya tidak takut. Ik ben niet bang. Kita tidak takut. Wij zijn niet bang. Bukan hanya tidak takut terhadap hidup kita, Het is niet dat wij niet bang zijn voor ons leven. tetapi kita tidak takut terhadap perkataan-perkataan manusia, judgment dari manusia, punishment dari manusia. Maar wij zijn niet bang met de oordelen van mensen. Wij zijn niet bang met wat zij over ons zeggen. Orang boleh berusaha berkata, tetapi saya tahu saya sedang berjalan di jalannya. Een mens kan zeggen, maar ik weet dat ik wandel
Jadilah orang yang bebas Wees een vrije persoon. dan berbahagialah. En wees gelukkig. Karena bahagia itu sangat mahal. Want gelukkig zijn is heel erg duur. Amen. Iya toh? Ja. Amen. Amen. Praise the Lord.